kơ ană Sai, wai kơ Sai, wai kơ Sai anai. Anai, tơl anai. Anai, tui anai. Đây, kŏ tui. Kŏ tui, Sai mă. Sai, Sai, Sai. Wai kơ Sai kơ să lĕ anai mă bruă ah. Nao kơ yơh. Ta wơ̆t tar ha čơklon mă tơm nao wơ̆t hrŏm hă? Hă? Hă, đŭng ñu wơ̆t anŭn la ñu. Hă, hrơi. Ta hrơi tơ̆ng yă tê, ta tơ̆ng, ta nao ta kơ anai, ta nao hăng hrơi đuaĭ anŭn, hiư̆m ñu ta čang mă bruă ñu tơ anai. Mă bruă ñu anai hă? Ñu čang mă bruă ñu ƀă? Mă bruă sat mă ƀă? Ñu tĭn čang ta đom ñu anai. Ta hơđom ñu. Hơđom ta, anai tui mă bruă ñu mă prŏng yơh, anai tui mă bruă ta tui. Hăng hă ƀă? Ih lĕ lĕ kơ hăng ñu. Mĭn hơđom ƀă ta. Ñu wơ̆t ƀơi tar hma đŭng tĭn, ta brơi ñu prăk tŭ hă. Čang ta mă bruă ñu hă hăng tơ̆ng. Ta nao ta kơ anai ta wơ̆t tar pleh ra. Ñu yă tê ƀu wĭ nơ̆ng ta nao ta ra đuaĭ. Ñu hăng čô ñu ta ta. Lu hlâo, hăm tơ. Ñu kơ bruă čan lĕ, ñu mă bli ôn. Kơ đi mă bruă tat. Kơ iâu mă bruă ñu. Thâo lĕ, ih ña hă, ƀôn sang hă. Ƀôn anai kơ sĭ čŏng, ƀôn. Hăm hŭt tar tai, hŭt tar ñu mơ̆n anai. Hăng iâu ñu hăm tơ. Sơi nă, sơi pĕ ñăm. Sơi anai. Yan lĕ nô cơm á. Cơm nha. Mọi người nha, đây nè. Cơm nè. Cơm gạo, gạo cơm nè. Đó. Chín rồi. Sắp chín rồi. Cái sạ sắp chín rồi. Đe ra, cùi rút ra. Xong rồi. Chờ vài phút nữa là nó sẽ chín đều. Đây. Đây này. Cái này chưa đều đâu. Aku sayang emang lebih cinta. Kami. Mình sẽ đi, cái này là con mình đút đi á. Này là nhà mình ha. Nhà mình hư hết rồi. Nước lũ vào nhà rồi.